Ifran lqayen, idurar ilemmasen n ṣṣeḥra, ḥekkun-aɣ-d ɣef yiwen umezruy i d-yuɣen aẓar yugar 6000 iseggasen. D amezruy n tudert, d amennuɣ mgal ugama, d amezruy usnulfu, d amezruy n trennawt, d amezruy daɣen usirem. D amezruy n yiwen n wegdud yeṭṭfen di tnettit-ines, iḥerz-itt, yettnaɣ fell-as. D agdud, d iɣerfan, d iderman, d tawacult imi neqqar Imaziɣen. Ar ass-agi ur neẓri ara anwa deg umezruy i tikkelt tamezwarut i isemman i wegdud n Tmazɣa s yisem les Berbères. Kra qqaren-ak ahat d Igrigiyen, imi ar ɣur-sen iberraniyen merra ttusemman s yisem-agi. Neɣ ahat d Ṛṛuman, imi Ṛṛuman kecmen-d ar Tmazɣa u qqaren-asen i yimezdaɣ n Tmazɣa s yisem-agi n Barbar. Ayen neẓra d akken yal lɛerc, yal taddart, yal adrum, yal tamnaḍt s yisem-is di tmurt n Tmazɣa. D acu kan, agdud merra, netta isemma i yiman-is Imaziɣen, yeɛni irgazen, imdanen ilelliyen. D isem ara d-yeǧǧen amkan-is deg umezruy n talsa. Inmezrayen n ddunit merra werɛad ttefrin ɣef teqsiṭ iẓuran imaziɣen. Kra qqaren ahat d nitni i d imezwura n tmurt-agi n Tmazɣa, d ayen ara naf deg wayen akk uran jerden imezwura, ama deg idurar, ama deg yifran, d later aɣermiw. Daɣen si tama nniḍen, ahat d agdud idduklen, ixelḍen, gar-asen llan iminigen d-yekkan si tmura nniḍen d wid n tmurt. Ansi d-kkan Imaziɣen? Acḥal d yiwen i d-isteqsan. Asmi teṭṭef Fransa, nettat i iḥekmen tamurt Imaziɣen akken ma tella, tesseḥfeḍ-aɣ, tesselmed-aɣ, tura-d di tektabin-is belli nusa-d si l'Europe. Tesseḥfaḍ-aneɣ belli imawlan-nneɣ imezwura d Iguliyen, les Gaulois. Asmi d-newwi timunent, lḥukumat i d-teǧǧa Fransa uɣalent d taɛrabin, nnan-aɣ-d belli iẓuran-nneɣ seg Waɛraben, abeɛda si Lyaman, mais di lweqt-is yakan, Ibn Xeldun, asmi d-ihder di tektabin-is, yenna-k belli ayagi nikat d timmuhbelt i wakken ad d-asen Imaziɣen si Lyaman neɣ si tmura n Waɛraben. U wid yettnadin ɣef later imezwura, wid yettnadin s tmusni lqayen, ufan belli 10000, 15000 akka ar deffir, tamurt-agi tettwazdeɣ. Tettwazdeɣ s yimdanen i ɣer ad naf umbeɛd later, ama ɣer Yifniqen i d-ikecmen asmi xedmen Karṭaj di 900, 850 uqbel Jésus-Christ, u sin d afella ɣer les Grecs i d-ikecmen ula d nutni ɣer dinna, neɣ les Romains, d wigi kan i d-ihedren aṭas ɣef Imaziɣen, belli din kan i llan, ur tesɛiḍ ansi d-usan. D acu ass-agi nikat, win ara iḥekmen wayeḍ, yebɣa ad as-ikkes laṣel-is, yettawi-as-d laṣel amaynut, is ara yeqbel belli ad yettwaḥkem. Ama d imezdaɣ n tmurt si tazwara, ama usan-d anda nniḍen, yiwet n lḥaǧa tesɛa azal, yerna d tilawt deg umezruy, d akken Imaziɣen llan di Tmazɣa, Ifriqya, Tafriqt Ugafa, akter n 6000 d iseggasen. D agdud iḥemmlen tamurt-is, iḥemmlen akal-is, d agdud iḥemmlen tutlayt-ines d ttrika-ines. D agdud, ɣas akken acḥal imnekcamen d-ikecmen tamurt n Tmazɣa, d leqrun, acḥal yid-sen, lameɛna mazal-it yeṭṭef deg yidles-ines, di tlelli-ines, di tutlayt-ines, idles amaziɣ. Ama llant tlisa, ama ulac-itent, gar tudrin d leɛrac imaziɣen, mačči d ayagi i ten-isduklen neɣ i ten-iferqen. Axaṭer ma nessaked s amezruy imaziɣen merra, werǧin ssnen tadukli tasertayt neɣ yiwen udabu asertay. Imaziɣen d leɛrac d tudrin ddukulen kan mi ara sɛun yiwen n weɛdaw i ten-id-iqublen. Mi iɛedda ṭṭrad neɣ mi iɛedda uɣilif, mkul adrum ad yuɣal ɣer ccan-ines, ɣer tudert-is n yal ass. Ass-agi ad naf Imaziɣen di Libya, di tmurt n Tunes, di tmurt n Lmerruk, di Lezzayer. Xeddmen takessawt, xeddmen akal, ḥemmlen mliḥ akal. Ttilin di tudrin-nsen, ttilin daɣen deg idurar, ttilin di mkul amkan. Ruḥen wwḍen armi d tigzirin tiknariyin. Ad naf daɣen Imaziɣen nniḍen di tegzirt n Djerba di Tunes. Agdud amaziɣ yettkemmil yettidir anda yufa, akken yufa. Ad d-nemlil daɣen Imaziɣen deg idurar n Waṭlas, deg idurar n Ǧerǧer. Ad d-nemlil Leqbayel, ad d-nemlil Imẓabiyen di Ṣṣeḥra, Icawiyen daɣen, Imaziɣen n Rrif, ad d-nemlil Icelḥiyen, ad d-nemlil Isusiyen. Ad nruḥ alamma d tamurt n Maṣer, u ad d-nemlil Siwa. Ad naf daɣen Imaziɣen di Ifriqiya, akken d-nenna s umata, deg wanẓul. Ad ten-naf di tmurt n Lmali, di Niger, di Muriṭanya, di Burkina Faso. Ad ten-naf daɣen ula di Sinigal. Wigi qqaren-asen Twareg, Imaziɣen izedɣen di Ṣṣeḥra. Ma d agella Imaziɣen werǧin dduklen, ama di tsertit, ama deg udabu, deg umezruy-nsen merra, assaɣ i ten-yesduklen d idles, d tutlayt, d tnaẓurt. Ama d afexxar, ama d ssdaq, ama d iẓerbiyen, ama d leqdic s umata, ad naf yiwen n lɛinṣer n tmussni n tẓuri. Mkul tamnaḍt Imaziɣen, ad naf belli d yiwen n leqdic, d yiwet n tikta. Amezruy i f ara wen-d-neḥku yuɣ iẓuran, yebda deg wakal n Tefriqt. D igiman d leqrun ideg Imaziɣen zdin, gman, s lerbayeḥ d lerẓaq i sen-d-yettak yilel agrakal d izuɣar d tmurt-nsen, ayagi si tama, si tama nniḍen, ama d aneẓruf, ama d idurar anda ttɛicin. D amezruy i yebdan di tmurt n Libya. Di tmurt n Libya i zedɣen azal igiman n iseggasen aḥric ameqqran n yigduden imaziɣen akk i tessen Tefriqt Ugafa. Snat n twaculin timeqqranin imaziɣen n Libya ara naf ttwajerden ulamma di Maṣer, ismawen-nsen At Libi akked Wat Tenhu. D ismawen-agi ara naf uran di Maṣer azal n 5000 d aseggas aya. Di tira-agi n Maṣer, ad naf later imaziɣen i yunagen ɣer Maṣer, ruḥen si Libya. D iderman d leɛrac ilibuten i iruḥen si Libya, ṭṭfen amkan di Maṣer, zedɣen ɣer tama usammer n wasif n Nnil, ɣer lǧiha iwumi neqqar Mger Isaffen n Nnil. D leqrun ɣer zdat, ad ten-naf ṭṭfen imukan mucaɛen di tmetti n Maṣer. Ttxelliṣen tabzert, kecmen di lɛesker, xeddmen di tdamsa, xeddmen di tsertit. Ɣer taggara, ad ten-naf belli ɛawnen tamurt n Maṣer tezdi s lqedd ama d s lɛesker, ama d tadamsa, fkan amkan mucaɛen i tmurt n Maṣer deg umezruy-ines. Agdud n Maṣer nezmer ad d-nini d agdud yedduklen, ixeddem tamurt, yewwi-d iman-is. Anwa imi ur teɛǧib ara Maṣer? Ma ad ak-inin di lemtel, ha-tt Maṣer, ha-tt Maṣer. Anwa ur nessin ara lebruj n Ferɛun, les pyramides n Giza neɣ n Derde, neɣ leḍyur-nni imeqqranen i yettweṣṣifen tamanegt n Ferɛun, yeqqim-d yakk wayagi deg umezruy. Ayen akk ara naf yura di les pyramides neɣ di lemqamat n Ferɛun neɣ d imusnawen akk mucaɛen n Maṣer, ass-agi ad naf belli d amezruy ireṣṣan. Ulac tamurt ur nessin ara, neɣ ulac agdud ur d-nebdir ara Maṣer, tamanegt n Ferɛun. Di tira n zik n Maṣer ara naf later Imaziɣen imezwura yellan di Tefriqt Ugafa, lǧiha ataram n wasif n Nnil. Ad naf tlata igiman uqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ, sin iderman mucaɛen Imaziɣen, wigi qqaren-asen Itehniyen akked Itemhiyen. Daɣen tallit nniḍen deg umezruy, wagi di leǧwahi n sin igiman uqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad naf daɣen sin iderman mucaɛen, wigi d Ilibiyen si tama, akked Isemcawiyen si tama nniḍen. Neqqim-d ar ass-agi d Libya neɣ d Icawiyen. Leǧwahi yiwen n wagim uqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Imaziɣen sbedden yiwet n tezmert i yessawḍen ad teṭṭef ulamma d adabu di tmurt n Maṣer. Makken yemmut ugellid n Maṣer, imu qqaren Ferɛun Psusen wis sin, yuɣ lḥal tamurt n Maṣer teɣli di tenhawt yakan. Asgufsu n tsertit akked udabu ssawḍen tamurt n Maṣer ar yiwet n liḥala d tamterwit, terwi. Di lawan-nni i d-ibedd yiwen wergaz imu qqaren Cacnaq amezwaru, yella d aneɣlaf di tmurt n Maṣer, yuli ɣef lḥukuma n Maṣer, wagi d adabu wis 21, d alibit Cacnaq amezwaru ara irefden tamurt n Ferɛun. Cacnaq ur yelli ara d aberrani ɣef lḥara n tgelda di Maṣer. Yella d aqerru n tzemmal, d amatu aɣella n lɛesker n Ferɛun, yerna yella seg iqriben n Ferɛun, d anesɣamu-ines. Deg wakken yella lettkal d laman gar-as d Ferɛun, yewweḍ alarmi yuɣ ula d yelli-s, imu qqaren Maɛtqa. Sɣur Psusen wis sin yellan d aḍeggal-is, d Ferɛun n Maṣer, Cacnaq iwerret-d tagelda d udabu, yuɣ lḥal tulwa yakan. D acu kan, Cacnaq ur yelli ara d argaz n wufan, mačči d win ara yerren aḍar ɣer deffir. Ihi Cacnaq tura yelha-d d leqdic n tmurt. Lebɣi-ines, iswi-ines d akken tamurt n Maṣer ad d-terfed s uqerru. Yebda yerra tilisa i lmuqeddmin n Ferɛun, axaṭer lmuqeddmin-agi llan d imesbaṭliyen di lawan-nni. D mmi-s i yesbedd d lmuqeddem ameqqran zdat Ferɛun. Cacnaq yefhem belli adabu n Ferɛun i wakk ad yesɛu tissas, i wakk ad ibedd ɣef lsas, ilaq ad yerbeḥ leɛnaya n wegdud. Cacnaq, zemreɣ ad d-iniɣ d amagday, iserreḥ i kra n lɛadat, uɣalen Imaṣriyen d ilelliyen, zemren ad jewǧen akken ufan, awi-d kan ad xedmen ɣef tmurt, ḥemmlen tamurt-nsen. Ɣer zdat, Cacnaq yelha-d d iɣeblan d leqdic n tsertit di tmurt, yerra tilisa i umgarad d lxilaf i d-yeǧǧa udabu n tgelda tis 21. S wakka, Cacnaq ad ikemmel ad isdukkel merra timnaḍin n tmurt n Maṣer, ad isbedd leḥkem ireṣṣan, yerna arraw-is ad asen-yefk yakk imukan-nni iwulmen i wakken tasertit ad teddu di talwit, yerna ad yeḥkem akken ilaq ɣef tmurt. Cacnaq tura yeḥṣa belli laman neɣ taflest n wegdud di tgelda-ines ur yezmir ara ad ireṣṣi, ḥala ma d agella isseḥya-d, issebded akken ilaq tazmert d tmanegt tesɛa Maṣer si zik-is. Tura d tasertit ɣer berra imi ara yefk afud meqqren. Amezruy yecfa-d s unekcum-nni ikcem armi d Palestine, d tarennawt meqqren iɣef yecfa umezruy, ar ass-a nezmer ad naf later n wayagi deg ifakanen yebnan di tmurt n Maṣer, ama d afakan n Amon-Ré neɣ afakan n Karnak. Yusa-d ɣer lḥukuma makken trab tmurt, makken teɛya tmurt, yuɣal yessaki-tt-id, yefka-yas lǧehd. Isbedd tamurt n Ferɛun ɣef lsas. Ɣer taggara, Cacnaq ad yeẓd imtawayen imzenziyen gar-as d uɣaram afniqi imi neqqar Biblos. D imtawayen ara d-yaǧwen taneflit d ubaɣur gar-as d Yefniqiyen. Cacnaq yemmut deg useggas n 924 uqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yella yeḥkem ɣef tmurt n Maṣer akter n 21 sna, yeǧǧa-d deffir-s tamurt yeččuren d liser. Maṣer merra tru fell-as. D yiwen seg warraw-is imi neqqar Asarkun i yeṭṭfen amkan-is d aqerru ɣef tmurt n Maṣer. Cacnaq d yiwen seg yigelliden yellan yefkan azal i tmurt n Maṣer, i d-yessulin tamanegt n Maṣer, i yessulin tasertit-ines, tadamsa-ines. Ma d agella, Cacnaq yella d agellid amaziɣ i d-yeǧǧan later meqqren deg umezruy n Maṣer. Llan igelliden nniḍen imaziɣen, nutni lhan-d d lḥerma n wegdud-nsen d akal n Tmazɣa. Xemsa gar-asen ufraren-d aṭas, lhan-d ttnaɣen ɣef tnettit n wegdud-nsen, ɣef tmaziɣt, ɣef lḥerma n wakal-nsen, ṭṭfen taɣensa zdat umnekcam n Ṛuman. Igelliden-agi d Masensen, Yugurten, Yuba amezwaru, Yuba wis sin, akked Ptolémée yellan d agellid ɣef Muriṭanya. Igelliden-agi ad d-ǧǧen later meqqren di Tmazɣa. Gar-asen sin i d-yufraren akter n wiyiḍ, wigi s lefhama-nsen, s tezmert akked tissas sɛan, ad d-ǧǧen later meqqren. Amezwaru deg-sen yufrar-d s ṭṭrad d imennuɣen n lɛesker iɣef yella d aqerru. Wayeḍnin iban-d s tmussni d leqraya d uselmed i